Нэһилиэккэ олорор дьон ахсаана уопсайа 149 киһи, эр киһитэ 77, дьахтара 72, оҕото 43. Өлбүт киһи ахсаана үс, кэлбит киһи ахсаана биэс, барбыт киһи ахсаана түөрт, нэһилиэк үлэлиир араҥата 77, тыа хаһаайыстыбатыгар дьарыктанааччы 67, оскуолаҕа үөрэнээччи 24, студент сэттэ оҕо. Чааһынай хаһаайыстыбаҕа 25, бааһынай хаһаайыстыба үс, үлэтэ суохтар икки, пенсиялаахтар 28, онтон үлэлиирэ икки, инбэлииттэр уон, онтон үлэлиирэ икки, дьиэ кэргэнэ түөртүөн, сир уопсай ахсаана 17 сыалай 58 тыһыынча га, ыһыллар сир ахсаана 9 сыалай 32 га, оттуур ходуһата 594 га, сүөһү уопсай ахсаана ынах сүөһү 130 төбө, сылгыта 201 төбө, көтөр биэс. Тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарар продукцията эт-ас 138 сыалай алта сентнер, үүт-ас 1168 сентнер. Дойду нэһилиэгин киэн туттар дьоно Местников Василий Васильевич, Саха СССР СССР народнай артыыһа, Саха СССР искусствотын үтүөлээх деятелэ. Местникова Мария Васильевна, өр сылларга Емельян Ярославскай аатынан музей директорынан үлэлээбитэ, Саха СССР уонна РСФСР культуратын үтүөлээх үлэһитэ. Попов Алексей Леонтьевич, Саха СССР культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Мэҥэ Хаҥалас бочуоттаах олохтооҕо. Убаастабыллаах хаатылыма олохтоохторо, убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэ. Мэҥэ Хаҥаласка культура систиэмэтэ тэриллибитэ 60 сылынан итиитик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээх. Мин Варламов Карл Алексеевич дойду нэһилиэгин олохтооҕумун. Норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэбин, Мэҥэ Хаҥалас бочуоттаах гражданинабын. Мэҥэ Хаҥаласка оройуоннай эстэпиэтэ тэриллибитэ биэһэн үс сыллар диэкиттэн этэ майгыта онтон Мэҥэ Хаҥаласка Мэҥэ Хаҥалас оройуонугар культура эстэпиэдэтэ биэһэн алта сылтан саҕаламмыта. Быйыл эстэпиэдэ 60 сылын туолар. Оччолорго Дойду нэһилиэгэ Кыһыл Маяк холкуос этибит. Ол кэмҥэ холкуостары, холкуостары холботолооһун буолбута. Биһиги дойдулар Кыһыл Маяк холкуос Матта Мөҥүрүөн холкуос Күөлэрики социализм холкуос буоламмыт холбоспуппут. Уонна кииммитин Күөлэрикигэ олохтообуппут. Холкуос председателинэн оччотооҕуга Скрябин Петр Епимович талыллыбыта. Холботолооһун биэһин үс сылга буолбута. Ол кэмнэргэ культура ол кэмнэртэн дылы кэмнэргэ культура эстэпиэтэ саҕаланан барбыта. Эстэпиэтэ буоларыгар дойдулары ортолору хомуйан холкуос кииригэр Күөлэрикийэ мунньаллара. Биһиги дойдулар эстэпиэдэҕэ таххарбытыгар сыарҕанан көлөнөн тахсар этибит. Мантан Күөлэрикийэ тахсыыбытыгар 45 километр куккута баар буолуохтаах. Онно наа тиийэр этибит. Биһиги ол холбооттооһун кэмигэр биһигиттэн түөрт ыал Күөлэрикийэ көһөн таххыбыттара. Ол дьоннорго биһиги таххаммыт онон өрөөммүт эстэбиэдэ кэмигэр олорор буоларбыт. Мин Агил Бурцевтыын Михаил Ефимовичтаах диэн ыалларга олорбуппут. Ол кэмҥэ Агил Бурцев дуомакка оонньуура, син оонньуур быһыылааҕа, күрэхтэһиилэргэ киллэрэллэр этэ. Ону тэҥэ мин чабырҕахха уонна хоһоон ааҕыытыгар. сылдьарым. Ол кэмнэргэ кыра сирдэр бааллар этэ. Сото диэн, Долоон диэн билигин олор көһүүгэ барбыттара. Ол курдук 57 сылга диэри Октябрь колхоз 57 сыллаах Октябрь колхоз буолбуппут. Кииммит уопсай мунньах быһаарыытынан Балыктаахха буолбута. Нэһилиэнньэ көһүүтэ Балыктаахха саҕаламмыта. Бастатан туран, Балыктаахха кулууп дьиэтин тутуута саҕаламмыта. Кулууп дьиэтэ тута ыла Балыктаах онтон дылы аата ааттанар буолбута. 65 сыллаахха дойдуттан Төҥүлүгэ 10 ыал көһөн тахсыбыттара. Төҥүлүнэн, Таратынан көһөн тахсыбыттара. Ол кэмҥэ биһиги матталары кытта биир буоламмыт эстапетаҕа кыттар этибит. Онтон кэлин кыра нэһилиэктэри араартаан үс бөлөххө араарбыттара. Биһиги үһүс бөлөххө анаммыппыт. Онтон дылы күн бүгүнүгэр дылы үһүс бөлөххө сылдьабыт. Культура эстабилэтигэр нэһилиэк эдэрдиин кырдьаҕастыын бары кыттар буолаллара. Ол курдук ол курдук концерт, тойук өттүгэр улахан талааннаах, дьоҕурдаах ырыаһыттар, тойуксуттар бааллара. Ол кэмҥэ оччотооҕу кэмҥэ култуура сэбиэдиссэйинэн Дьяконов Владимир Семенович үлэлээбитэ. Бэйэтэ сүрдээх үлэһит, монолог бэйэтэ идэтинэн монолог ааҕара, тэрээһин өттүгэр Барылаам Евдокия Алексеевна сылдьара. Ырыаһыттар диэн оччотооҕу кэмҥэ биһиэхэ буонай этилэр. Дьоммут баар кэмнэрэ буолан көһүүр иннинэ онно Яковлев Николай Егорович диэн туох биллэхэттээх үчүгэй ырыаһыт киһи баар этэ, элбэхтик лауреат буолбут киһи, элбэх ырыаны ыллаабыт киһи. Никита Иван Герасимович диэн тойуксут, сахалыы тойуксут, сүрдээх ырыаһыт киһи этэ. Кычкина Балбаара Семеновна диэн эмиэ биир ырыаһыт этэ. Агит Бурцев хоһоонунан биир бэрт этэ. Оскурук Павел Андреевич балалайканан оонньуур идэлээх этэ. Устинабыс Үчүгэй Николай Николаевич диэн биир аарыма кырдьаҕас киһилээх этибит. Ол тилэҕэ даҕаны кыайтарбакка анараа дойду диэки бардаах буолуо дии саныыбын. Эстапиэдэ сүрүн сыалынан оройуон культурнай тэрилтэлэр үлэлэрин сэргэхситии, нэһилиэнньэ уус-уран айар дьоҕурун үрдэтии, спортивнай үлэлэри сайыннарыы, быыстапкалары, илиинэн үлэлэри сайыннарыы курдук соруктар туруоруллубуттара. Культура эстафета оройуон культурнай олоҕун биллэр-көстөр үтүө түмүктэри түстээбитэ. Кэлэр өттүгэр тохтообокко салҕанан бара турара буоллар диэн баҕалаахпын.